Laura Escanes sigue de vacaciones con la pequeña de la familia, Roma, que está disfrutando de un descanso con su madre, y con la influencer Gemma Pinto en Menorca ha vuelto a subirse a un barco para disfrutar de este destino paradisíaco. Como cada año, la influencer ha recorrido las coloridas calles de la Ciudadela y ha mostrado este momento en su última publicación de Instagram. Escanes, que está pasando sus primeras vacaciones tras la ruptura con Risto Mejide, ha mostrado en sus redes sociales lo mucho que echa de menos a su actual pareja, el artista Álvaro de Luna, y se ha mostrado contenta y tranquila en un viaje que como poco le ha devuelto la energía.